Tutti spam di tacchino, solo tacchino in chat, ci abbiamo il tacchino Vieni avvicinalo babbo, avvicina il tacchino Raga tutti, tutti raga, tutti ragazzi, tutti ragazzi la faccio per voi Mille e poi scappiamo, tutti coi tacchini in chat, mano da mille signori Tutti e poi tacchino in chat, fai vedere il tacchino Bernardo Guardate il tacchino, guardate Andiamo, mano col tacchino signori Pille un pochino gli occhi Aspetta sta 5 che brutto Mamma mia è tosta Mamma mia Sì, scala colore col tacchino Sì, scala colore Oh cazzo, oh cazzo, oh cazzo, oh cazzo col tacchino Che sbancata, oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio Oh mio dio raga la facciamo double, no non posso fare double Vado double raga, oh mio dio, oh mio dio che mano, oh mio dio che mano Oh mio dio che mano, lasciami il tacchino Lasciami con il tacchino, avvicinalo, avvicinalo Avvicinalo, che cazzo ho fatto il tacchino raga, che cazzo ho fatto il tacchino raga Scala colore, signori, scala colore con un tacchino a casa Agli un show, push a questa mano, 6.000 euro, andiamo a 9.000 di saldo Ti amo sacchino, ti amo sacchino, ti amo sacchino, ti amo sacchino, ti amo, guarda come lo bacia il Bernardone È bellissimo Portalo pure Laura, ci ha già dato tutto, vai riportalo anche lei No, non la porta Dai, porta l'ora, porta l'ora, lo vuoi tenere un po' Vai domani sera c'è il po' Porta l'ora, ma adesso se è matato, 9.000 9.000 Gli ho assorbito tutto, mamma mia ragazzi, mamma mia ragazzi